Ai bod. Ai peidio â bod. Dyna yw'r cwestiwn. Prin harddaf yn yr enaid. Ai dioddef holl saethau ac ergydion ffawd y sgeler. A'i ymarfogi yn erbyn môr o ofidiau a'i herio nes cael diwedd. Marw. Syrthio 'nghwsg. Dim mwy. A dweud bod cwsg yn dwyn i ben yr ing a'r ysgytiadau natur fyrdd sy'n etifeddiaeth cnawd. Y mae'n ddiweddglo i'w dair chwenychu. Marw. Syrthio 'nghwsg. Cysgu. Breuddwydio efallai. Ie. Dyna'r raflwydd. Cant rhaid wrth gofio pa ryw hunlle all ddod â ninnau 'nghwsg nôl sydyn ymryddhau o'r marwol rwymau hyn i'w cymryd pwyll. Hyn yma bair bod gwaen goroesi cyd. Pwy ddioddefai ffrewyll tymp a'i ddirmyg, trais y gorthrymydd, gwawd sarhaus y beilch, ing cariad gwrthodedig, syrthni deddf, haerllugrwydd swydd, a'r mynych ddiffyg parch i haeddiant tawel gan grach fawredd ffôl, pan allai'n hawdd rhoi terfyn arno'i hun â dagr fach. Pwy gariai boenus bwn a chwysu a griddfan dan flinderau'r daith? Pe na bai arswyd rhywbeth hwnt i'r llen. Y wlad anhysbys honno na ddaw neb o'i ffiniau'n ôl, yn anesmwytho ei fryd. A pheri rywfodd mai dewisach gennym ddioddef ein cynefin boen na ffoi at wae anwybod un. Fel hyn mae pwyll yn gwneuthur llechgwng llwfr ohonom oll. Fel hyn. Yng ngŵydd myfyrdod gwelw i wedd cyll penderfyniad i gysefu'n liw. A gwelir anturiaethau o ddirfawr bwys o'r achos hwnnw yn llithro'n llwyr o'i lle. Nes colli grym gweithrediad.